sun Sara. Jau sun Susanna. Fa plaschair. Danke gleichfalls. Bun, la maschina da far piz. Aha, eine Maschine, die spitz macht. Il Stabilabos Leuchtstift. Sì. Il rispli, l'etui, il caier. Der pur. Il Bauer. Der pur, sagen wir der pur. Il bur. Ja, il pur, cul, cul P. Identic. Il pur. Il pur. Il pur. Ah, okay, il pur. Il pur. Il pur. Sì. Der Fernseher. La Televisiun. Sì. Also Shishi Hi Hi gefällt mir am besten. Gut, dann brauchen wir Shishi Hi Hi. Postin, lass mich raten. Gehst du posten? Nein. Du bist... Bist du ein... Bist du ein Pfosten? Vollpost. Ist du Postin, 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 Pöstler? Sì, il postin porta la posta. Ah, ok. Est in postin? Na, na, jau na sun betg ina postina. Brava. Jau sun ina redactura. Sì. Sas ti ir cun skis? Gea, jau sai ir Cun? Cun Ski. Aber vom Bündnerniveau her weiss ich jetzt nicht genau, ob das würde zutreffen. Aus meiner Perspektive sage ich ja. Poss jau avair un In, R in, in. RTR Taccader. Taccader. Fallo Poss jau avair in RTR. Weißt du, dass ich nicht was gucke früher? Also, Più bello è Turitg. Der schönste Ort in Zürich. Turitg, la città. Davanti me. Okay, Turitg, la città davanti me. Zürich, die Stadt, die hinter mir ist. Davanti. Ah, vor mir ist. Ja. Ah ja, weil er sieht ja von oben ab, stimmt. Ha il grond clamà spür angoscha. El aveva tschintg onns e si Also die Feuerwehrmänner sind noch nicht gekommen und alleine, habe ich Ja, jetzt auch aber noch wieso nicht hast du gehört. jetzt getrötet? Jetzt ist gekommen, was ist jetzt gekommen? Die 5 Jahre? Mhm. In Rumantsch? Gin Jones. Chala. Wie? Chala. Wie? Schala. Chala. Schala. Ja. Schala. Haben wir doch vorher gerade gelernt. Schala. Schala. Ja, das Güte macht mich ganz fertig. Wie auch? Ma per me non è questa giusto lu. Für mich. Ja. Questo è stato in disordine, quello è fatto in disordine. Farbe? Wieso? Was? Colors, nein. Ah, colors. Ah. Couleur, Ja, colore, nein, sehr gut. colore. Ja, klar. Colors ist eigentlich Farbe, ja, aber er sagt Colors mit Ah, dem mit dem Bär. Urs. Ah, mit dem Bär. Mit dem Urs. Mit dem Urs oder mit dem Bär, gut. Quella notte era clash col dibot. Perché sono arrivato in tox sotto il plan, si tutto in d'una non hai visto l'ora sente mezzo tre besce. Ich habe einen ausgeklügelten Plan, wie ich kann den Bär abhalten von meinen Schafen. Das lasse ich so stehen. Terra, io per terra era per caso c'è una dachlatte. Una dach Auf meinem Dach schützt mich eine Dachlatte vor einem Bär. Dachlatte che duri, ma smà dovrà gnü stradio per io là in toc de quel plan io. Na tu zucca sta dachlatte uscè, e tegni che la dachlatte uscè sur il cielo, fa tiro uscè intorno in asbri. Und wenn der Bär kommt und über die Dachlatte geht, dann haut es ihm gerade auf diese Seite runter. Und die Sache ist erledigt. E dopo ci sono stato buon. Da dot, i ciubla. Und dann jubiliere ich, und dann jubiliere ich. Und dann Tschibla. Da per mai da quai curios, e lura per ti. Was andere dann ein bisschen eigenartig finden. Gut, perfekt übersetzt. Attenziun per plaschair. Treis, duas, in, tai. Buna saira, allegra, bainvegni all'emissiun Diesch avant las diesch. Mes num è Susanne. Jau m'allegr e lavur a Turitg. Jau vegn mincha di a lavur con il tren e con il auto. Con l'auto. Il tema dad oz èn la politica naziunal, l'aura e la lingua rumantsch. Jau giavisch bun divertiment. So schön, danke vielmals. Grazie a tai. Danke vielmals. Grazie, grazie fitg. Anzi.